Borpathar Police Station angkang silonijan jilang so along kedo arlong ke koi cracer along patumi ne phai crate truck phai kuni suri hini reng kore hini ada por phai sir cap apor malom bahini atuma phan JCB kebap penajo inut adim along amat apran dam juilo lapen inut ahiring ingtangrak pen areng ahu keso pasi birta ribdon long birta kilongdon atengke silonijan jilang so risoti so arong amekar lukhiram killing asupo rupsing killing arta inkore isi lapet Brodson killing asupo sarlongki killing arta inkore hini atum ada por phai narke papor amethang hempen barsi adung het kido binayak siam balaji industry rajesh bhati lapen amit malbani atum arlong ke koi stone cracer along ihum JCB kahino kasalam bom ho kopi koson penlone JCB akungwek men arum ke klode rahot rupsing killing aphan aning along kiroa jok aning bapruplo lapen sarlong ki aphanta aphu along kiroa jok aphu chinghanglo bang hini aphanta tibok terayatum tongsikot pen bogajan CSC along kiso ke paklang ponlo sita inut abang aphan ke difu PM aphan papon lo lapen Dimapur Jon Hospital an ponlo sita malomso paklang dampen sarlongki aphan ke ahem van thudetsi non hem kiso pachechak paretlo kamang humeme alama bangke arlong cracer ahem photum patumi pini non anta thang abirta chenwang velang kithi lot ahem along ajat asonda kera pajir pon avelang lapen hala kiso kachechak bom aphan tangka sikai sita pajir pon avelang pusi ahem asor atum nang chithandun lapen Borpathar Police atum labangso alam ki aphuthak RD pipedet asonsi birta longpon Lasanon Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuluram Ronghang aphan kachunungri ponke apran kedam joya hemasor aphan lapen areng ahu keso atum aphan kerap kipi ponji aphan kachunungri padopon lapen ahokpet alam katar lip pameji aphan lapen unpute laso stone cracer ladak pen terek plot nangji pusi kachunungri padopon Ano to